Dewch mlaen! Lle ges di hwnna? Un mam yw e. Gymrwch eich amser ynddo fe. Lle mae Doni te? Coni! Be yw hwnna? Brechdan! Is di ddim yn ôl unrhyw beth i roi ar dy ben, de? Wel, o'n i'n mynd i hws sosban fel ti, ond tra bod fi yn y gegin, sylwes bod eisiau bwyd yna fi. A fe ges i frechdan. Dwi'n gallu credu bod ti wedi cael amser i wneud brech, Dan. Fe gymrwch chi i gyd. Lot gormod o amser. O, sori, oedd Aunty Alwen ar ffôn dy dad, felly o'r rhaid fi ddeud helo a bla bla bla. A nes i mynd yr holl ffordd i ystafell mami hol hwn. Ti'n byw mewn bundle o eirian. Doedd dim hyn yn oes stad o ti ddringo. Felly, yn amlwg, doedd y gêm yna ddim wedi gweithio. Byddai'r parti mymlaen am lot rhy hir. Mae'n iawn. Newn ni rhoi amser penodol. 10 eiliad? Iawn, tria fe nawr. Cyfra lawr o ddeg yna i weld beth allai casglu mewn 10 eiliad. Ar eich marciau. Barod! Ewch! 10, 9, 8, 7. Ti'n meddwl bydd i'n mynd i holl rhywbeth i rhoi ar ei phen fel mae hi fod? Na fydd ynta. Mynd i o rhywbeth arall i beta i. 3, 2, 1. 10 eiliad yn hyn ddim yna amser weda i. Rhaid i bod i ddim gyda'n gilydd go iawn. Fi cael tamed o'r siocled ati, Doni. Wel, genna bod ni'n cadw ddati'n gilydd, fi eisiau neud yn siŵr bod y dosbarth yn cael y parti rhithiol gorau erioed. Felly, mae'n rhaid i'r gemau fod yn hwyl i godi calon pawb. Bydd fyddan nhw siŵr. Os dati syniadau eraill? O'n i'n meddwl, jyst neu sialent wynebau gwirion, a un o'n ni yn dewis y gorau pob tro. Syniad da, ond mae rhaid rhoi sefyllfa. Beth ti'n meddwl? Rhywbeth fel... Dangoswch eich ymateb wrth gweld Gareth Bale yn cerdda mewn i'r tŷ. Wel, come on! Dangoswch eich ymateb wrth gweld Gareth Bale yn cerdda mewn i'r tŷ. Dwi un. Dangoswch eich ymateb wrth fwyta brechdan, sprouts, tiwna a chaws gafr. Doni, be yw ti'n neud? Sprouts. Iam. Tiwna. Iam. Caws gafr. Iam. Iawn, dangoswch eich ymateb pan fydd hyn i gyd drosto, a gawn ni parti go iawn! Mi gawn ni parti go iawn rhyw ddiwrnod, ond tan hynny, ras i nôl papur ti bach, ewch!